no eyes where they sleep at night. Hasn't ate all week, can't make ends meet, cry yourself goodnight. Can you tell me how, 'cause you let me down, where's a hero now? Akan sekali lagi saya ingatkan kepada saudara Jerman dengan saudara hadir yang pertama dan pesan Rasulullah SAW, man nakara lillah, barang siapa yang menikah lillah, itu berarti semata-mata karena Allah, semata-mata taat kepada Allah, semata-mata untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nikah ini Anda niatkan karena Allah, Anda niatkan mendekatkan diri kepada Allah, Anda niatkan menjadi ridhonya Allah SWT. Wa ankaha lillah. Kemudian saudara hadisnya yang pertama menikahkan hadisnya juga semata-mata karena Allah, bukan niat yang lain, bukan karena sesuatu yang lain, tapi niatnya karena Allah, melaksanakan perintah dari Allah dan Rasulnya. Agar kata Rasulullah, istahaqqa wilayah Allah, berhak Anda mendapatkan pertolongan, berhak Anda mendapatkan bimbingan, berhak mendapatkan bantuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu Mas Adi Rahman dengan Mas Aditya ditata niat, diperbaiki hatinya, ya, untuk Anda melaksanakan apa yang dalam rumah ini semata-mata karena dan biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Adi Rahman bin Muhammad Buni, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan adik saya bernama Supani Walsasmia Tahit Caniago binti Apani Tahit Caniago dengan mas kawin berupa dua buah emas batang dengan berat 5 gram dibayar tunai. Saudara Adi Rahman bin Muhammad Buni, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan saya bernama Supani Walsasmia Tahit Caniago binti Apani Tahit Caniago dengan mas kawin 2 buah emas batang seberat 5 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Iqwal Sylvia Tahir Caniago binti Apandi Tahir Caniago almarhum dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Barakallahu laka wa baraka alaihima wa jama'a min khair. Allahumma ij'al hayatan aqdam mubarakah ma'suma alif bainahuma wal badal qararan daiman wa la taj'al bainahuma firqatan wa diraran hisaman وقنا عذاب الدنيا والآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Bapak Ibu para ulama sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu. Alhamdulillah resmi menurut Undang-Undang Perkawinan Nomor 1 Tahun 1974. Bapak Ibu para ulama sekalian yang dimuliakan Allah, kedua pengantin yang berbahagia, selanjutnya mari kita akan saksikan bersama penanda tangan. Cold outside, -12, snow eyes where they sleep at night. Hasn't ate all week, can't make ends meet, cry yourself goodnight. Can you tell me how, 'cause you let me down, where's a hero now? Can you hear me loud if you're there in the clouds, where's the hero
we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. Cause it gets worse, and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. Oh, tainted mind, need a break so time, stigmatized for life. Been labeled a sin, never been accepted, feel ashamed so they hide. Can you tell me how, cause you let me down, where's a hero now? Can you hear me loud, if you're there in the clouds, where's a hero now? Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. Cause it gets worse, and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. Did I do wrong? Tell me I'm wrong, or did I deserve all of this? Cause it gets worse, and each day it burns till the day that we die, till the day that we die. Don't want a perfect life, somewhere warm to sleep at night. They don't ask for more, ask for more. Don't want a perfect life, just my head to be alright. I can't hurt no more, hurt no more. Cause we feel turn us back on us till the day that we die, feeling life is a lie. Cause it gets worse, and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. It gets worse. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Assalatu wassalamu ala habibillah wa Muhammadin ibni abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Ibu hadirin para undangan yang berbahagia, alhamdulillah prosesi akad nikah anak-anak kami berlangsung dengan lancar, aman dan penuh hikmat. Mudah-mudahan ini menjadi momentum awal bagi beliau di dalam membina rumah tangga yang diidam-idamkan oleh setiap orang, yaitu rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Serta semoga kedua pengantin ini dikaruniai anak-anak yang soleh dan solehah, berbakti kepada kedua orang tua, bangsa, agama dan negaranya. Amin ya rabbal alamin. Bapak hadirin yang saya muliakan, ini tampaknya Mas Adi Rahman ini sudah tak sabar lagi ya, ingin cepat-cepat malam. Ya, tapi abang berpesan ini kepada Mas Adi agar dijaga stamina dengan baik. Ya, kalau perlu ya minum susu cap nona. Ya, ingat itu ya, biar fit badannya. Juga kepada ibu-ibu ini, bila ingin sehat ya butuh gizi ya. Karena gizi itu sangat penting untuk membangun atau meregenerasi sel-sel tubuh yang sudah rusak. Kalau setiap hari kita makan makanan yang bergizi, insya Allah badan kita akan kuat dan sehat. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan ibu hadirin yang saya muliakan, mengingat sang surya sudah melesat jauh ke depan, meninggalkan bayang-bayangnya untuk menuju ke peraduannya, satu hal yang perlu saya sampaikan pada kesempatan ini, yaitu yang pertama, kami mewakili keluarga kedua mempelai mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak dan Ibu para undangan atas kehadirannya
di tempat ini guna ikut menyaksikan sekaligus menghadiri upacara walimatul urus. Karena kehadiran Bapak dan Ibu sangat penting, artinya sebesar apapun, semewah apapun perhelatan yang kami gelar, tanpa kehadiran Bapak dan Ibu itu semua tidak ada artinya. Oleh sebab itu sekali lagi kami mengucapkan banyak terima kasih atas langkah Bapak dan Ibu menuju ke tempat ini. Kemudian yang kedua, terima kasih kami sampaikan pada keluarga, kerabat, serta handai tolan atas segala sumbangsihnya dan supportnya yang sangat baik, sehingga acara perhelatan yang kami gelar pada siang ini dapat berjalan sesuai dengan harapan. Yang terakhir ini terima kasih juga kami sampaikan kepada pimpinan Rumah Makan Mana Lagi beserta karyawan dan karyawatinya atas segala fasilitas dan layanannya. Mudah-mudahan Rumah Makan Mana Lagi tetap eksis dan diburu oleh masyarakat Buleleng, khususnya pecinta kuliner. Bapak dan Ibu hadirin yang saya muliakan, tiada gading yang tak tetap. Tidak ada sesuatu yang sempurna, karena kesempurnaan itu hanya milik Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu kami mewakili kedua mempelai menyampaikan permohonan maaf bila mana terdapat hal-hal yang kurang berkenan atau kurang pas di hati Bapak dan Ibu. Baik, wabarakatuh. Para tamu undangan yang berbahagia, demikian sambutan yang telah disampaikan oleh Bapak Ahmad Mulyadi SPD yang mengucapkan terima kasih. Acara yang terakhir yaitu pembacaan doa yang dipimpin oleh Pak Ustaz Ahmadul Baid kepada beliau waktu kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu dan undangan walimatul urus yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bertafakur mengingatkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersama-sama berdoa. Yang intinya mari kita doakan kedua mempelai yang saju saja yang baru saja mengatakan akad nikah. Semoga keduanya di dalam membangun rumah tangga ini bisa mendapatkan yang dicita-citakan, mendapatkan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, adem antem tentrem perkara mirsam dikolo. Dari itulah harapan mari kita bersama-sama ila hadratin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi kiram al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana innaka jami'un nasi la yawmin la raiba fihi innallaha yuhibbul mi'ad. Ijma' bainahuma kama jama'ta an-nafsa war-ruh wa ijma' bainahuma kama jama'ta bainal mawaddi. Allahumma alif bainahuma kama ladha baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama ladha baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainahuma kama ladha baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa baina Khadijatil kubra. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka bi haqqil fatihatil mu'tamah wa sabail masani an tabtaqa lana bi kulli khair wa tatafadhalana bi kulli khair wa an tu'amilana malana bi ahli khair wa an taj'alana min ahli khair wa an tahfadhana bi adyanina wa anfusina wa auladina wa azwajina wa ahbabina min kulli mihnatin wa fitnatin wa
ومحوس وطير إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومدل كل خير يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وإلى ببركة الفاتحة. Sih nonton pada hari Demikianlah pembacaan doa yang telah dipimpin oleh Bapak Ustaz Ahmad Rubai. Kami selaku pembawa acara mohon maaf apabila dalam acara ini ada kesalahan. Marilah kita tutup acara ini dengan membaca doa kafaratul majelis agar setiap ucapan kita diampuni oleh Allah Azza wa Jalla. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cold outside, -12, snow eyes, where they sleep at night. Hasn't ate all week, can't make ends meet, cry yourself goodnight. Can you tell me how, cause you let me down, where's a hero now? Can you hear me loud, if you're there in the clouds, where's the hero now? Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. Cause it gets worse and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. Oh, tainted mind, need a brace all time, stigmatized for life. Been labeled a sin, never been accepted, feel ashamed so they hide. Can you tell me how, cause you let me down, where's a hero now? Can you hear me loud, if you're there in the clouds, where's the hero now? Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. Cause it gets worse and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. Did I do wrong? Tell me I'm wrong, or did I deserve all of this? Cause it gets worse and each day it burns till the day that we die, till the day that we die. Don't want a perfect life, somewhere warm to sleep at night. They don't ask for more, ask for more. Don't want a perfect life, just my head to be alright. I can't hurt no more, hurt no more. Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. Cause it gets worse and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. It gets worse and each day it burns till the day that we die. Oh, I feel life is a lie. I feel life is a lie, lie. Cold outside, -12, snow eyes, where they sleep at night. Hasn't ate all week, can't make ends meet, cry yourself goodnight.
Can you tell me how? 'Cause you let me down. Where's a hero now? Can you hear me loud? If you're there in the clouds, where's the hero now? 'Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. 'Cause it gets worse and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. Oh, tainted mind, need a break so time, stigmatized for life. Been labeled a sin, never been accepted, feel ashamed so they hide. Can you tell me how? 'Cause you let me down. Where's a hero now? Can you hear me loud? If you're there in the clouds, where's the hero now? 'Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. 'Cause it gets worse and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. Did I do wrong? Tell me I'm wrong, or did I deserve all of this? 'Cause it gets worse and each day it burns till the day that we die, till the day that we die. Don't want a perfect life, somewhere warm to sleep at night. They don't ask for more, ask for more. Don't want a perfect life, just my head to be alright. I can't hurt no more, hurt no more. 'Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. 'Cause it gets worse and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. 'Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. It gets worse and each day it burns till the day that we die. Yeah. Oh. I feel life is a lie. I feel life is a lie, lie. Cold outside, -12, snow eyes, where they sleep at night. Hasn't ate all week, can't make ends meet, cry yourself goodnight. Can you tell me how? 'Cause you let me down. Where's a hero now? Can you hear me loud? If you're there in the clouds, where's the hero now? 'Cause we feel Earth turn its back on us till the day that we die, feeling life is a lie. 'Cause it gets worse and each day it burns till the day that we die, feeling life is a lie. Oh, tainted mind, need a break so time, stigmatized for life. Been labeled a sin, never been accepted, feel ashamed so they hide. Can you tell me how? 'Cause you let